Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·salni gnigipa koborangona rimchaksoa. Attamni bako an·ching adita koborangko kan·dike kan·dike knaarangtaina. Bangladesh gita guerangko niamgri ra·baengani gimin, guerangko bagan dake cha·gipa manderang neng·nikanirangko man·na gita nangengaha inenba a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmana sedoatangaha. Bangladesh a·song gita Burmani gue suparirangko niamgri badingsrokengani a·sel Garo Hills-o guerangko bagan dake cha·enggipa farmer-rang noksan ong·na gita nangtokengahani gimin, niamgri gue badingsrokaniko champengchina dabie North Garo Hills a·jao gue baganrangko dake cha·gipa manderang a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmana sedoataha inenba parakataha. Iani bidingo North Garo Hills a·jao gue bagan dake cha·enggipa manderang Sombar salo North Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-ko grongenba uamangni Chief Minister-na sedoatgipa chitikoba on·angaha ine parakataha. Iani bidingo koborna uiatani gitade pangna bilsian February jao guerangko bang·bate palna man·ani gimin, uamang an·tangtangni guerangko palna gita Assamni gue badinggiparangko sing·e dontokengahachim. Indiba February jao gue badinggiparang uamangona re·bajahani gimin uamang am·sandianiko dakon Burma a·songni gue granrangko dam komie, komibate man·tokengani giminsa damrang da·o Garo Hills-ni guerangko ra·tokjaenga inenba uiatanirangkoba dakangaha. Andake Garo Hills-ni farmers-rangna ku·mongataniko on·na sikenga nibo. Ia bilside gueni damrang dongjaengaha. Ia gueni damrang pangna bilsirangde da·o gita 5000, 5500, 6000 dake a·briniko palna man·achim. Indiba ia bilsira maini gimin da·alona kingkingba mahajonrang guerangko ra·jaenga. Uni gimin anga Rongsai aro Dorangre ia jolchi iange sing·sandianiko dakaha mahajonrangchi. Maina ia wilwilao North Garo Hills-ni border-o wilwilao gueni bajal Rongsaio aro Dorangreo nambatgipa dam ong·a aro Bokkorango. Da·alo mahajonrangchi iange sing·e nion mahajonrang ine agana. Supari, foreign supariko dam dongbe man·engani gimin, ianiko ra·ide ku·saijaenga ine. Maina Burma, Myanmar aro Bangladeshni suparirangkon dam dongbe man·aengana. Uni gimin da·alo ia chingni farmers-rangni chingni dakle neng·e dake guerangko ge·gna dam komiao palna nanggenchim ong·ode sana loss, chingna farmers-rangna loss, Garo Hills-ni manderangna, Meghalayana loss ong·a. Uni gimin anga dingtangmancha Government of Meghalaya-ko, Chief Minister-ko mol·molatna sikenga. Ka·sapae ia illegal supari business ka·gipako dontongatpabo. Maina ia illegal supari business ka·gipao man·rikenggipa, iako ra·rikenggipade baditaba saksan ong·aia. Anga chanchia, administration-rang baksa, police-rang baksa, NGO-rang baksa milimne iako illegal business ka·engakon ong·jang ong·ode indake ka·na man·jawachim, maina loss-de Meghalayani farmers-rangna gue ge·e cha·giparangsa loss ong·a. Da·alo admission-ni somai ong·enga. College poraigiparangna semester gamani somai ong·enga. Uni gisepan da·alo gue ra·gipan dongjaenga. Uni gimin iako raken BSF-rangba nirokna nanga. Aro state police-rangba district, an·tangtangni district-niko, border area-niko namen simsakna nanga aro infiltration department-ba simsakna nanga. Da·alo gongsa gongni man·ana an·tangtangna mamung chanchimina hajal family farmers-rangni janggi tanganiko nosto ka·a gita ga·akenga. Maina ia Burma supari, Myanmar suparide iade sawesa. Chittagong Hill Tracts-chi ange nibo sawean dakple bang·a. Sawe pangsani badita quintal suparirangko ong·katatna man·a. Uni gimin dam nome man·a, indiba wachi arak man·aia suparikode. Maiba uchide, saweniko. Uni gimin ia chinggita dakemina gue ge·e bagan dakemina rabal ge·e cha·giparang farmers-rangni bilongen rate-rang komigenchim ong·a ong·ode bilongen neng·nikaniko man·a. Uni gimin anga da·alo angni farmers-rangko ku·mongatenga, an·chingba nie dongjanaha. An·ching dake nie dongaigenchim ong·ode, an·chingni bolam biteko Una bate mikkangchi komi palna nanggen. Deba on·na nanga bilsio. Mande da·oniba dongtimna nanga. Bite karinaba. Uni gisepon palnaba man·jagenchim ong·ode, an·chingnan bilongen mikkangchina namjaoni gimin ia illegal supari binis ka·baenggipako Dainadubi aro Bajengdoba ramako salbaengani mina aganenga. Uni gimin chinga iako da·o saksa sakgni gisepon iako meeting ate mina chinga an·tangtangan sandianiko dakgen. Uni gimin anga bon·kame mol·molatna sikenga. Iako a·dokni Chief Minister Sir Conrad Sangma, na·aba nang·ni district administration-rangko, SP-rangko, ia illegal supari business ka·enggiparangko check ka·kan aro nirokkan, na·a order-ko on·atode mitelbegen. Anga farmer-rangni palo nang·ko request ka·enga, mitela. Board exam-ko sena gita re·angmiting somoio gari a·sil ong·anichi sakbri student-rang sina gita nangangaha. Aro saksku manderang sakna ripenirangko man·tokaha ine koborna janapataha. Ia obostan Uttar Pradesh a·dokni ning·o donggipa Jharawab minggipa songo da·sipringni bako ong·angaha ine paragataha. Jeon gariko salgipa control man·jaenba bolo su·peke a·sel ong·aha. Ia a·sel ong·anio sakbri board exam-ko sena re·anggipa student-rang sina gita nangaha. Aro sakdokba sakna ripenirangko man·tokaha ine paragataha. Koborna uiatani gitade ia obostao sianggipa bi·sarangara bilsi 15 ong·gipa sakgni, bilsi 14 ong·gipa aro bilsi 16 ong·gipa bi·sarang ong·achim ine paragataha. Israel aro uandake Hamas bobildolni Gaza-stripo dakgrikaniko an·ching knanggenchim ong·ode sal 143-mang da·alsalming ga·dapengaha ine nikna gita man·soenga. Iani gisepon Israel sipai dolrangara Palestine-ni Gaza City-ni ning·o donggipa damsa biapo aid truck ba cha·ani ringanirangko salbagipa cha·ani ringani truck garirangko sengsomiting biaprangko attack ka·atenba komibioba sak 10 Palestine manderangko so·otataha aro sak 15 manderang saknatbeanirangko man·tokaha ine koborna janapataha. Attamni kan·dikgipa koborangde iano matchotaha ripengrang, nisoanini knasuni sakantikon mitela.